Jesu in note nih le thum bek na hih zong keima min tawh na kikaihkhop uh leh note laizangah ka om hi a cih mah banah, tuni-in ah eite in ah mi tam mi tawm man hi peuhmah lo in ah, tuni-in ah eite khat guak bek hi zong Pasian tawh i omkhop a, Pasian tawh i omkhopna le eite pen Topa in hong ompihna ahihna, Pasian in i tawm man, i tam man a hong ompih lo in ah, tuni-in ah Pasian in nang le kei lungsim, lungtang hong deih ahihna tuni-in ah i phawk ding a masa hong hanthawn nuam ing. Amen. Lai Siangtho ah ci hi. Kong kawcik le kong tanzau ci hi. Kong kawcik ah pen lampi a nuntakna hi a ci hi. Ahi zong kong tanzau i cih pen nuam in, baih in, mi tampi tua lut ding hi ci mawk ahi ve. Tuni-in ah eite in kong kawcik a tawnte hi ding tuni-in ah. Kong tanzau ahih leh lampi nuam in, baih in, mi khempeuh lut ding hi ci. Amen. Amen. Tuni-in ah eite kingakna in bang, mite tung hi lo hi, leitung nate tung hi lo hi, sum le pai tung hi lo hi, nehneh lam tung hi lo hi, pilna siamna tung hi lo hi, Jesu Khrist tung bek ahi hi. Amen. Amen. I gumpa i honpa tung bek a kingate hi. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Tuni-in ah Pasian in Abraham tawh a kamciam thupha tuni-in ah kikum ding a, Lai Siangtho na lem kim un la, Piancil a lian 12 na en ding a. Piancil a lian 12 i mu kim hiam? Lai Siangtho tampi sim to ding hang a, i hunte zong hong sawt to thei a, ahi zong Topa hong makaihna bangin kalsuan to ding hi. Amen. Praise the Lord. Piancil a lian 12, a neu 1 pan 5 na en ding a. Piancil a lian 12, a neu 1 pan 5 na en ding a. Topa in Abraham kiangah, na gam na beh le na pa inn panin nang kong lahna ding gamah pai in. Thupha na ngah ding hi. Thupha ngah dingin minam lian khatin nang kong bawl ning. Thupha kong pia in na min kong liansak ding hi. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Tuni-ah Pasian in Abraham kiangah Pasian a kilat tak ciangin Abraham tungah Pasian in hih bangin ci hi mataw. Na gam, na beh le na pa inn panin nang kong lahna ding gamah pai in. Amen. Amen. Thupha ngah dingin minam lian khat in nang kong bawl in, thupha kong pia in, na min kong liansak ding hi. Tuni-ah hih kammal pen Pasian in Abraham tungah a kamciam ahi hi. Nang thupha hong piate thupha ka pia ding a, nang hong samsiate ka samsia ding hi. Nang thupha ngah bangin thupha ngah nadingun leitung mi dang khempeuh in hong ngen ding uh hi, a ci hi. Amen. Amen. Tuni-ah Pasian in Abraham tungah thupha a kamciam ahi hi. Abraham in Pasian um ahih manin, Pasian thupiak bangin nungta in kalsuan in, a inn panin, a pa inn panin, a gam a beh a phung nusia in ah hong kalsuan hi. Tua ciang bang ci lai, a neu 4-na, Topa gensa bangin Abraham pai a, Lot in zong a zui hi. Haran panin a paikhiatin Abraham kum 75 a pha hi. Halleluiah. Amen. Abraham pen Pasian in a sap laitakin kum 75 pha hi. Kua tawh paikhawm hiam cih leh Lot tawh paikhawm hi. Lot i cih pen kua hiam cih leh Abraham i sang, Abraham i lawmnu i sanggampa tapa ahi hi. Lot in zui in ah Pasian in a sapkhiat tak ciang Lot tawh kalsuan khia uh hi. A gam a lei nusia in, a khua tui nusia in, Pasian koi a pai ding cih thei lo in ah, Pasian sapna aw mang in ah hong kalsuan khia a, hong ding khia uh hi. Hong kalsuan khia uh hi. Abraham in ama zi Sarai, a sanggampa tapa Lot, amaute kaihkhopsa sila khempeuh samin Kanaan gamah a pai dingin amaute ding khia uh a, tua gamah tung uh hi. Amen. Amen. Tuni-in ah Pasian in Abraham a sap tak ciangin ah Pasian sapna aw mang in ah Pasian nial lo in ah Pasian in nang thupha kong pia ding hi. Na beh na phung panin, na pa inn panin paikhia inla a cih tak ciang Abraham zong paikhia pai hi. Tuni-in nang, tua nang le kei in tuni-in Pasian in Jesu in ah bang ci, ka nung hong zuite in hong zui ding hi ci hi. Na neih na lam, na it penpen ahi zongin ah, tuni-in ah Jesu nung na zuih leh na nusiat ngam ding kisam hi. Amen. Amen. Abraham zong a it mahmah, a beh a phung om, a khua tui om, a zong Pasian a sap takte tuate nusia ngam a, a theih ngei loh gam, Pasian thu um lo, dawi biate gam Kanaan gamah hong zuan hi. Lot tawh hong paikhawm hi. Pasian kamciam bang, thupha kong pia ding hi ci hi. Halleluiah. Amen. Nang thupha kong pia ding. Nang thupha hong piate thupha ka pia ding hi ci hi. Amen. Amen. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Bang ci lai hiam cih leh, minam lian khatin kong bawl ding hi ci hi. Pasian thuman ding upna tawh Abraham kalsuan ah, Pasian cih bang kalsuan ah Kanaan gam hong zuan hi. Tuni-in ah eite in zong upna tak tawh Jesu Khrist nung i zuih ding kisam. Amen. Amen. Jesu nung i zuih tak ciangin ah lunghei hei loin, lungkaka loin ah upna takpi tawh ama nung i zuih ah i kalsuanna le Pasian in Abraham tungtawn pan a kamciam thuphate nang le kei tungah hong tungsak ding hi. Praise the Lord. Amen. I Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Amen. Tua bangin ah Abraham hong kalsuan to a, hong pai toto tak ciangin ah Lot tawh hong kalsuan khawmin Kanaan gamah hong dingkhia uh hi. A neu 13, Piancil a lian 13, a neu 12 pan 16 en lai dih a. Piancil a lian 13, a neu 12 pan 16na ah. I mu kim hiam? Kuam sunga khuapite lakah Lot tengin a puanbukte Sodom ciang dongah khinin a om laitakin Kanaan gam sungah Abraham teng hi. Tua laitakin Sodom mite migilo hi a, Topa tungah nakpitakin a khialte ahi hi. Abraham le Lot te hong kikhen ahi ve. Amau gel Pasian in a sapkhiat tak ciangin ah, a neih le lamte hong khangto in ah, a gante hong tamto in ah, a ten nading uh mun hong teel tuak. Ahi zong Abraham in ah Lot a deihna teelsak a, gam hoihna gam, gam nuamna gam, Sodom gam sung kuam teng hong teel in ah, aman a puanbuk i cih tak ciangin ah bang hiam cih leh puanbuk cih pen sakhan dan a puan a kilam ahi ve. Tuate tampi mun gam napi dongah hong lam, hong zalkhen hong lam in ah, aman gam hoih gam hong teel ah. Ahi zong tua laitakin ah bang ci, Abraham pen Kanaan gamah teng hi. Kanaan gam sungah teng hi. Tua laitakah Sodom le Gomorrah gam sungah teng mite pen Pasian thu um lo in ah, Pasian deih mah gamta lo in khial mahmah khin ta hi ci hi. Tua laitakin Sodom mite gilo ah Pasian tungah nakpi takin a khial uh hi. Ama kiang panin Lot a paikhiat khit ciangin, Abraham kiang panin ah Lot in ah ama teelna a gamah a paikhiat khit tak ciangin Abraham hong khuadak ahi ve. Abraham khuadakin nangma omna panin leilu lam le leitaw lam, nisuahna lam le nitumna lam en in ci hi. Topa in Abraham kiangah Lot tawh a kikhen tak ciang, Lot a paikhiat takteh Abraham ah, Topa in Abraham kiangah khuadak in ci. Bang hang khuadak in ci? Nangma omna panin leilu lam le leitaw lam, nisuahna lam le nitumna lam en in. Bang hang hiam cih leh na muh gam khempeuh nang le na suan le khakte kong pia paisuak ding hi. Amen. Amen. Halleluiah. Amen. Amen. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Na suan na khak kong pia tawntung ding hi ci hi. Leitung bup nang kong pia ding hi. Na suan na khak hih leitung bup minam khempeuh kong pia ding hi ci hi. Praise the Lord. Amen. Na suan le khak leitung leivui zahin tamin tampi, na suan le na khakte leitung leivui zahin tampi ka phasak ding hi. Mi khatpeuh in leitung leivui a sim theih leh na suan le khakte zong kisim thei ding hi. Amen. Amen. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Amen. Tuni-in ah hih Abraham in ah, Pasian in Abraham tungah kamciam ahi hi. Tua na suan le na khak a cih kua? Aman ta nei nai lo hi. Ahi Pasian in kamciam hi. A paikhiat laitak in amah kum 70 val hi ta hi. Ahi Pasian in suan le paak nei nai lo in ah, na suan na paak leitung leivui zah oxygen tam ding hi. Na khuadakna leilu leitaw en in, hih gam khempeuh na suan na khak kong pia ding hi ci hi. A tawntungin na suan na khakte kong pia ding hi ci hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. A tawntungin ci hi. Halleluiah. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Amen. 15na sim lai dih hiam? Thupi mahmah hi. Bang hang hiam cih leh na muh gam khempeuh nang le na suan na khakte kong pia paisuak ding hi. Amen. Amen. Hih leilu leitaw na khuadakna gam khempeuh a tawntungin na suan na khak kong pia paisuak ding hi ci hi. Tuni tua hih lai munah Abraham i kamciam kholhsa, tua suan le khak aman nei nai lo a, ahi zong tua gen bang Jesu Khrist ahi. Praise the Lord. Amen. Jesu Khrist in ah tuni-in ah ama a kikhin ta hi. Hih leitung gam khempeuh, hih leitung na khempeuh ama a kikhin ta hi. Praise the Lord. Amen. Tua suan le khak Jesu Khrist tungtawnin ah, tuni-in ah eite in ah Abraham suante hi hi. Praise the Lord. Amen. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Hih leitung mi khempeuh tuni-in ah Jesu suan le khakte khin ta hi. Abraham suan le khak, Jesu suan le khak i khin ta hi. Amen. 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 Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. 26, a neu 1 pan 6 en lai dih a. Piancil a lian 26, a neu 1 pan 6. Abraham hun laitak a kialpi banah tu-in tua gamah kialpi dang khat tung hi. Filistia mite kumpipa Abimelek omna Gerar ah Isaac pai hi. Ama tungah Topa kilang a, Egypt gamah paisuk kei inla, kong gen ding leitangah teng in. Hih leitangah tawlkhat om in, nang tawh kong omkhawm ding a, thupha kong pia ding hi. Bang hang hiam cih leh nang le na suan le khakte tungah hih leitang le kong piak ding a, na pa Abraham tungah ka thuciam ka tungsak ding hi. Amen. Amen. Tu-in ah Abraham in ah suan le khak nei, Isaac nei. Ahi zong Pasian in bang ci lai hiam? Isaac tungah ci lo hi. Pasian in Isaac tungah, na pa Abraham tungah ka kamciam ci hi ve. Bang hang hiam cih leh nang le na suan le khakte tungah hih leitang kong pia ding hi. Kong pia ding a, na pa Abraham tungah ka thuciam ka tungsak ding hi ci hi. Na suan le khakte van a aksi bangin tampi ka phasak ding a, na suan le khakte tungah hih leitung khempeuh ka pia ding hi. Na suan le khakte thupha ka piak bangin leitung mi khempeuh in thupha ngah ding un hong ngen ding uh hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Simsuk lai ni. Bang hang hiam cih leh Abraham in ka thu mangin ka sawlna, ka thupiakna, ka ngeina kip le ka thu zui hi, a ci hi. Tua ciangin Isaac Gerar ah teng hi. Halleluiah. Tuni a bang hang hih lai munah Isaac Gerar ah teng hi ci. Tuni a Pasian kammal in thuman thutak hi a nungta ahi hi. Tuni-in ah Pasian in Abraham tungah kamciam Isaac tungah gen a, tua kamciam suan le khak kua? Isaac hi lo hi. Jesu Khrist ahi hi. Amen. Amen. Abraham suan le khak pan a hong piang Jesu Khrist hi a, Jesu in tuni-in ah hih leitung vantung a sungah na khempeuh ama hi khin ta hi. Amen. Praise the Lord. Hih leitung mi khempeuh in ah na suan le khak thupha ka piak bang thupha ngah ding hi ci hi. Tu note naute, eite in Jesu, Abraham suan le khak i hih loh hang, tuni-in ah Abraham tungtawn pan ah Pasian thupha kamciam, hamphatna, hehpihna tuni-in ah Jesu Khrist tungtawn a ngahte hi. Amen. Amen. Tua Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Tuni-in ah na suan na khakte aksi bang tampi ka phasak ding a, bangci bang hih suan le khakte aksi bang tamsak, pungsak, Jesu Khrist a omte tuni-in ah Abraham suan le khakte hi ta hi hang. Praise the Lord. Amen. Tuni-in ah Jesu Khrist a omte in Abraham suan le khakte hi a, leitungah gimte hi hi. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Na suan le khakte thupha ka piak bangin bangci, minam khempeuh in, leitung mi khempeuh in thupha a ngah ding un, thupha ngah ding uh hi ci hi. Amen. Thupha ngah ding un hong ngen ding uh hi ci hi. Praise the Lord. Amen. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Tuni a ute naute, hih lai mun a i gen nop bang, Abraham suan le khak nang le kei hi a, bang hang Abraham suan le khak hi thei? Jesu Khrist tungtawnin ah tuni-in ah leitung bup a dimte hi. Tua Jesu Khrist a um khempeuh in ah tuni-in ah Abraham suan le khakte hi ta hi. Amen. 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 Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Hih pen tuni-in ah Pasian in Abraham tawh a kamciamna ahi hi. Tua suan le khak a cih kua? Piang nai lo hi tua hun lai. Tua na suan na khak pa a cih pen Jesu ahi hi. A telsiam ding Topa mimal kim khat ciat thupha hong pia hen. Amen. Tua Jesu Khrist tungtawnin tuni-in ah eite khempeuh in Abraham suan le khakte hi hang a, leitung bup a kizelte hi hi. Amen. Amen. Tua Abraham suan Jesu Khrist tungtawnin ah tuni-in ah nang le kei in ah hamphatna a ngahte hi hi. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Late lian 89-na. Late lian 89-na a neu 1 pan 6. Topa aw, na itna kip lai-in ka sa tawntung ding a, nangma thutakna ka gen tawntung ding hi. Bang hang hiam cih leh nangma itna kip tawntung a, na thutakna zong vantung bangin kip tawntung hi. Nangmah in ka teelpa tawh thuciamna ka bawl zo a, ka nasempa David tungah, ka nasem David tungah thu ka ciam zo hi. Na suan na khakte kumpi in ka kipsak ding a, na kumpi gam khang tawntungin ka kipsak ding hi, na ci khin hi. Praise the Lord. Amen. Tuni Topa Jesu Khrist gam, kumpi gam in ah, tuni in ah khang tawntungin a kip gam hi khin ta hi. Amen. Amen. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hi. Amen. Tuni Topa kamciamna kip tawntung hi. Kho tawntung hi. Muanhuai hi. Tuni in ah Pasian in a teelsa i Topa Jesu Khrist tuni in ah ama kumpi gam kipin kho in a tawntungin kikhel ngei nawn lo hi. Na suan na khakte kumpi in ka kipsak ding a, na kumpi gam khang tawntungin ka kipsak ding hi, na ci khin hi. Praise the Lord. Amen. I Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Amen. Tuni a ute naute, Pasian in Abraham tungah kamciam i Topa Jesu Khrist hi a, tua kamciam tuni in ah hong suak khin ta a, tuni in ah tua um mi khempeuhte in Abraham suan le khakte hi hi. Tuni in ah nang le kei zong Jesu Khrist i upna tungtawn panin thupha ngah minam i hi hi. Abraham suan le khakte hi hi. Thupha ngah mi i hi hi. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. I Topa Pasian i kumpi gam kho in kip in kikhel ngei nawn lo ding hi. Amen. Amen. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Pasian in lei pian ma pek a gelkhopsa hi. Amen. Tuni in Abraham, Pasian in Abraham a sap khit tak ciangin ah, Pasian in ah thuciam hong bawl a, tua thuciamna tuni in ah hong tangtung khin ta hi. Ahi zongin Pasian in a kamciamna bang vunatna tawh kamciam a, Pasian in Moses, Pasian Moses, Israel mite, Abraham suan le khakte Egypt gamah saltangin a om tak ciang honkhia a, samkhia a. Pasian in ah tua kamciamna mangngilh loin Israel mite in Pasian thupiak bang a zuih loh tak ciangin amaute mawhna khempeuh, a mawhnate uh a kimaitheih nadingin meihal biakpiakna, sisan luanna tawh na bawl in ah, tua bangin Egypt gam pan na kalsuan to in gam sungah kum tampi, kum 40 sung tua bangin Pasian tungah a khelhnate thumin meihal biakpiakna, sisan luanna tawh na kalsuan to hi. Hebru a lian 9 neu 22-na. Hebru a lian 9 neu 22-na en le hang. Thukham kizatna sungah na khempeuh sisan tawh kisiansuah a, sisan a kiluansak khit ciang bekin mawhna kimaisak thei pan hi. Amen. Amen. Tuni-in ah sisan luan lo in ah mawhna kimai thei lo a, sisan hong luan kul hi. Moses in a sep tohtoh Israel mite tungah gan tawh sisan luanna tawh na thoih, a mawhnate uh na mai, a mai theih nadingin ah, tua mahmah in ah sisan luanna om kei leh mawhna mai thei lo. Pasian in Abraham tungah kamciam, Pasian in vunatna tawh thu na ciam, Pasian in thukham zuihna, sisan luanna tawh thu na ciam, ahi zongin ah Pasian in thuciamna thak hong bawl kik hi. Jeremiah a lian 31, a neu 34-na. Jeremiah a lian 31, a neu 33 pan 34-na. Ahi hangin Topa in kong ci-in ah, tua hun hong tun ciangin Israel mite tawh hih bangin thuciamna ka bawl ding hi. Amaute sungah ka thukham ka koih ding a, amaute lungtang tungah ka gelh ding hi. Kei pen amaute Pasian ka hi ding a, amaute pen keima mite ahi ding uh hi. Kuamah in midangte le a sanggamte uh kiangah Topa thei in ci-in a kihilh nawn kei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa in kong ci-in ah amaute in a neu pen pan in a lian pen dongin a vekpi un kei hong thei ding uh a, bang hang hiam cih leh amau khelhnate ka maisak ding a, amau mawhnate phawkin ka nei nawn kei ding hi, a ci hi. Praise the Lord. Amen. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Tuni a ute naute, hih in Pasian kamciam ahi hi. Tua ni ciang amaute tawh thuciamna thak ka bawl ding hi. Amaute sungah Topa in ci hi, ka thukham, ka thuciamte ka guang ding hi. Amaute neu pen pan lian pen dongin Topa thei un ci-in zong kihilh nawn lo ding hi ci hi. A neu pen pan lian pen dong kei hong thei mang ding uh hi ci hi. A mawhnate ka maisak mang ding a, phawkin zong ka nei kei ding hi ci hi. Amen. Amen. Tuni a ute naute, Jesu Khrist na up a, na muan a na up takpi leh tuni-in ah na mawhna khempeuh panin hong sawpsiang ding a, na mawhna phawkin hong nei nawn lo ding hi. Bangzah in na mawh a, bangzah in na khial a, bangzah in na gamta zongin tuni-in ah Jesu Khrist in na mawhna hong maisak ci na up na suan leh tuni-in ah na mawhna mai hi. Praise the Lord. Amen. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Matthai a lian 26. Matthai a lian 26. Matthai a lian 26, a neu 26 pan 28. Tua bangin a na nek laitakun Jesu in an lum lai-in lungdamna a koh khit ciangin balnena a nungzuite kiangah pia in, la unla ne un, hih pen ka pumpi ahi hi, a ci hi. Amen. Amen. Tua ciangin hai la a lungdamna a koh khit ciangin amaute tungah pia in, na vekpi un dawn un. Mi tampite mawhna a maina dingin a luangkhia Pasian thuciamna a kipsak ka sisan ahi hi. Amen. Praise the Lord. Tuni a Pasian thuciamna in ah Jesu sisan ahi hi. Jesu pumpi ahi hi. Sisan luanna om lo in mawhna kimai thei lo hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Hih in Pasian thuciamna thak ahi hi. Amen. Amen. Note kiangah kong gen, note kiangah kong gen in ah, ka Pa ukna sungah note tawh lenggahzu thak ka dawn kik ni matengin lenggahzu ka dawn kik nawn kei ding hi. Amen. Ci hi. Praise the Lord. Amen. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Amen. Tuni Pasian kamciamna, kiciamna thak, Jesu sihna sisan ahi hi. Jesu thawhkikna ahi hi. Amen. Halleluiah. Amen. Tuni tua Jesu na up na san a, na up takpi leh tuni ama thuciamna thak na sungah hong guang ding hi. Na sungah hong guang ding hi. Tuni amah nangma i Pasian hong hi ta ding hi. Amen. Amen. Kei pen amaute Pasian ka hi ding hi, ci hi. Tua ni ciang mi khempeuh in kihong thei ding hi, ci hi. Amen. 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 Tuni ute naute, Jesu na um hiam? Jesu na muang hiam? Tuni amah muang mi khempeuh Abraham kam, Pasian in Abraham tungah kamciam kholhsa a tangtung khin ahi hi. Praise the Lord. Amen. Amen. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Amen. Sawltak a lian 3, a neu 22 pan en lai ding a. Sawltak a lian 3 a neu 22 pan 26na. Moses, bang hang hiam cih leh Moses in kei a hong sawl mah bangin note sung mah panin note adingin kamsang khat Topa na Pasian note kiangah hong sawl ding hi. Ama hong gen khempeuh na mang ding uh hi. Halleluiah. Amen. Tuni Jesu gen khempeuh tuni na mang ding uh hi ci hi. Moses kamsang Pasian note hong pia ding ci a genkholhsa tuni i Topa Jesu Khrist ahi. Amen. Amen. Tua kamsangpa thugen a mang lo khempeuh a Jews mipihte kiang panin kikhenkhia in kisusia ding hi ci hi. Amen. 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 Tuni hi Jesu Khrist thupiak bangin a zui lo, a um lo, a mang lo khempeuh kisusia zan mang ding hi ci hi. Amen. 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 Pasian in Abraham kiangah na suan na khakte thupha ka piak bangin leitung mi khempeuh in thupha ka pia ding hi ci ahih manin Pasian in ama kamsangte tungtawnin a thuciamte khempeuh eite adingin, eite ading hi a, Pasian in i pu i pate tawh a thuciamte eite zong a ngah ding i hi hi. Praise the Lord. Amen. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Dena i gen bang, hih lai munah sawltakpi Peter i hanthotna hi hi. Abraham tungah kamciam hi a, tuni Peter hi a hong sungkhia kik hi. Halleluiah. Amen. Amen. Tua ciangin, ci hi, 23na, kamsangpa thugen mang lo khempeuh a Jew mite kiang pan kilawm khia ding hi ci, 20, kisusia ding hi ci, 24na, Samuel a kipan Kamsang Samuel a kipan ama nunga hong piang kamsang khempeuh in tu laitaka thupiangte mah genkhol ciat uh hi. Amen. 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 Hih Lai Siangtho sungah thu kigen khempeuh kua thu? Jesu Khrist thu ahi hi. Praise the Lord. Pasian thu ahi hi. Pasian in Abraham kiangah na suan na khakte, dinah Piancil sungah i sim, na suan na khakte thupha ka piak bangin minam khempeuh in thupha ngah lawh ding hi ci hi. Tua suan le khak a gen kua? Abraham suan le khak a gen kua? I Topa Jesu Khrist ahi. Tua Jesu Khrist tungtawnin tua Jesu om mi khempeuhte in thupha ngah minam, thupha ngahte hi hi. Praise the Lord. Amen. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Tua Jesu thu a mang lo khempeuh, a um lo khempeuhte in ah kisusia maimang ding ci hi. Amen. Amen. Eite khempeuh i gitlohna panin kikhelin thupha hong piak theihna dingin Pasian in a nasem dingin Jesu telin eite kiangah hong sawl masa ahi hi, ci-in thu a gen hi. Amen. Praise the Lord. Tu note naute, i kiphatsakna, i gitlohna, i kihihsakna, i mawhna khempeuhte panin kikhelin tua Jesu Khrist i up theih nadingin ah amah mah hong pai-in amah mah in na hong sem ahi hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Tuni tua Jesu Khrist in ah eite mawhna tang, eite mawhna lakhia dingin ah mi bangah hong piang hi a, tua ama sisan luan lo in ah mawhna kimai thei lo hi. Amen. Sisan luanna om lo in ah mawhna kimai thei lo a, sisan hong luan theih nadingin ah tua amah mi bangin hong piang ahi. Praise the Lord. Amen. Hih in keimah, hih in thuciamna thak ahi hi. Hih in keima sisan ahi hi ci hi. Amen. Hih khomun in keima pumpi ahi hi ci hi. Hih lenggahzu in keima sisan ahi hi ci hi. Tu-in ah ute naute, sisan luan lo in ah mawhna kimai thei lo a, tua sisan hong luan theih nadingin, nang le kei mawhna i mai theih nadingin hong kilangkhia i Topa Jesu Khrist ahi hi. Amen. Kamsang khempeuh in a genkholhsa tua Jesu Khrist a omte in ah tuni-in ah Abraham thupha ngahte hi. Abraham suan le khakte hi. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Tuni-in ah ute naute, i mawhnate panin kisik kikin na kikhel theih nadinga tuni-in ah Pasian thutak thuman hong gen i Topa Jesu Khrist mah ahi hi. Amen. Tuni-in ah i mawhnate a maisak, a mai theih nadingin ah Sawltak a lian 2, a neu 38-na. Tua ciangin Peter in amaute kiangah, na mawhna uh kisik unla, na mawhnate pan kisik unla, kikhel unla, na mawhnate hong kimaisak theihna dingin, na mawhnate hong kimaisak theihna dingin Jesu Khrist minin, min tawh tui kiphum ciat un. Amen. Amen. Na mawhnate hong mai theihna dingin Jesu Khrist min tawh tui kiphum ciat un. Tua hileh Pasian piak hong Kha Siangtho na ngah ding uh hi. Amen. Halleluiah. Amen. Tua hileh Pasian piak hong Kha Siangtho na ngah ding uh hi. Tuni-in ah ute naute, tuni-in ah Pasian tawh i kipawl theih nadingin Jesu Khrist um ing, muang ing, ci-a na up takpi leh na mawhnate kisik inla, a beisa na nuntaknate pan kikhel in ah tuni-in ah nuntakna thak tawh kalsuan in. Tuni a kipan khentat in ah ama min tawh tui kiphum ta in. Tua hileh Pasian in hong kamciam ama Kha Siangtho hong pia ding ci hi. Amen. Halleluiah. Amen. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Tuni Abraham bangin ah upna taktak nei in ah Pasian cihna, Abraham in ah Pasian sawlna, Pasian thupiak bang gamtat manin ah Pasian thupha pia. Tuni eite in zong tua Abraham tungtawn a Pasian in thupha kamciam Jesu Khrist thupiak bangin amah umin muangin a gen bangin i kalsuan nak leh tuni in ah eite zong Abraham suan le khakte hi a, Abraham thupha ngahte hi hi. Tuni in ah Pasian in kamciam Abraham tungtawn a kamciam thuphate nang le kei in Jesu Khrist tungtawn pan a a ngahte hi hi. Pasian kumpi gam khawin kip tawntung a tuni in ah a tawntung kikhel a ngei nawn lo hi. Amen. Amen. Tuni in ah i mawhnate a mai theihna ding sisan a luan kul a, tuni tua sisan, Jesu sisan eite tawh kiciamna thak hong luang khin ta. Tuni in ah i mawhnate kisik kikin i Topa Jesu Khrist min tawh tui kiphum ciat ding hi a, tua hi leh Pasian in ama kamciam Kha Siangthote hong pia ding hi. Amen. Amen. Tuni in ah i gen Pasian kammal a za ngai mimal kim khat ciat i tan ciat a Topa in a thakin ah ama sungah zungthuk khakna upna taktak a nei dingin ah Abraham thuphate a ngah kim ciat in a za ngai mimal kim khat ciat Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Amen.